Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Hadirin jamaah salat maghrib malam Kamis yang istiqomah, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali mangkin teberiuk-riuk membaca kitab yang kemarin tiang ceritakan. Mangkin niki kita sudah sampai di satu pasal yang menjelaskan tentang berwudu, ngulu. Lamun saq uiq nike, di sini kita membaca tentang keutamaan meninggalkan hal-hal yang dilarang oleh syariah, terutama oleh agama, yaitu masalah hal saq ringan oleh kekeluran saq bilang jelo. Nike dalam rangka napi? Dalam rangka menaikkan kualitas jiwa ente, dalam rangka tepesolah diriq te, basen tite. Jadi hal-hal yang mendukung untuk memperbaiki diriq te, nike perlu ente latih bilang jelo. Insya Allah nike mudah-mudahan sudah bisa kita praktikkan. Nggih. Baik. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji milik Allah. Nie doang saq paling kanggo. Nie saq ipin ilmu pengetahuan. Nie saq ipin kesehatan saq tekican. Nie doang ipiang segale-gale. Nike makne alhamdulillahi rabbil alamin. Segale puji-pujian, segale kelebihan saq tekican tite. Saq tekican tepiran, ya saq bilang jelo niki, semuanya lillahi rabbil alamin. Kita persembahkan untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bersyukur sudah diberikan nikmat Islam dan nikmat iman. Salawat serta salam selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena beliau adalah esensi. Waalaikumsalam. Beliau nike adalah tujuan diciptakannya alam semesta niki. Jadi barometer kita selaku umat Nabi, ya beliau, dengan segala contoh-contoh yang sudah diberikannya melalui al-hadis. Dan ada pusaka yang beliau bawa, namanya Al-Quranul Karim. Baik, mudah-mudahan itu semua mampu kita pelajari, mampu kita praktikkan walaupun di sisa usia kita yang mungkin entah karing semendaq. Nggih. Mangkin tengaji niki tesaling cerita, tesaling baraq betapa pentingnya ilmu pengetahuan nike sebagai dasar tiaq paham segala makna daripada ibadah saq beriuk-riuk te pada gawe. Baik, kita lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, ini adalah satu pasal, fil wudu'i, di dalam menjelaskan tentang faidah dan khasiat daripada berwudu, ngulu. Wassolati, dan juga tentang faidah salat. Jadi, uleq malem niki kita akan membahas dua, faidah tengulu dait sembahyang. Saq bilang jelon teberiuk-riuk pade gaweq. Melen temaknai secare kehidupan te saq bilang jelo. Lamun praktik, nah, insya Allah wah pade taun tuh. Ngulu misal tuh. Rukunnya, syaratnya. Taun tuh. Sembahyang, rukun, syarat, nah, insya Allah taun tuh. Nah, mangkin yang perlu kita perhatikan efek, khasiat, maknen, kenen saq bilang jelo. Apakah wudu kita, apakah salat kita sudah mampu memperbaiki ahwal te? Wah bau isiq mpeririq care ente mikir, care ente ngeraos, care ente bersikap, care ente menghadapi masalah, dan sebagainya. Nike kire-kire yang perlu kita diskusikan malam niki. Baik. Qala Nabi alaihi salatu wassalam, "Ya Aliyu, istaqsyi isbaghal wudu'i fa innahu syatrul imani." Wahai Ali, sempurnean rukun, syarat, dait care-care berwudu. Sempurneang saq bilang jelo maksudne. Fa innahu, karena sesungguhnya ngulu nike, ngulu niki nggih ibu-ibu, ngulu nike syatrul imani, ie teparan setenge dosis uleq pada iman, setenge nilai uleq keimanan ite selaku umat Nabi. Napi kenen ngulu lamun teonyaq saq bilang jelo, insya Allah juga akan memberikan perbaikan-perbaikan dalam sikap dait tingkah laku te saq bilang jelo. Sekedar ngudu. Lamun menteren ite care laeq nike, jamaq-jamaq unin tajah isiq papuq baloq masih pade inget, saq ilang rase, kedue ilang rue, ketelu ilang ngambu, empat yakin, lime suci. Nike bagian daripada care-care ente bersuci. Berwudu pun maraq nike. Tesuruq tesempurneang care suhang nike, tesuruq teendeng ape khasiat ne uleq dalem diri kita sehari-hari. Karena berwudu nike membuat kita onyaq. Waalaikumsalam. Berwudu saq bilang jelo nike pinaq perasaq te tenang, pinaq sikep te onyaq. Ndeq te saq gopoh-gopoh. Berembe lamun tegopoh? Ya manusiawi aran lamun tegopoh. Ya paut-paut doang leq ite lamun tegopoh, lamun tekembe. Nah, tetapi karena ilmu hadir menjelaskan tentang makna dan faidah, maka ingatlah, berwudu itu membuat jiwa kita tentram sekaligus mengendalikan perilaku ente, mengendalikan emosi ente, mengendalikan gedek te, mengendalikan pikiran-pikiran te saq macam-macam lain. Nike sekedar te berwudu doang. Laguq wudu nike wudu yang dilakukan secara zahir dait wudu secara batin. Lamun wudu lahir nike, nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari. Lamun te ndeq tao base Arab, nah, sajaq ke ngulu, memenuhi syarat, nah, minimal empat. Besoq ime, besoq mue, besoq otak, dait besoq nae, araq empat. Nah, laguq keutamaan-keutamaan sunnah-sunnah wudu nike tertib, nah, tegaweq. Nah, sambil te ibu-ibu, sambil te semeton jari selapuq, nah, aneh puruq-puruq entan te. Tepuruq-puruq uleq dalem ilmu nike, kedung tejaq gaweq, laguq adeq temauq nilai batin. Kenyeke saq besoq ime, ya Allah, pesolah care entan imen keniq isiq angen. Kenyeke ente saq besoq mue ente, ya Allah, pesolah sebeng, kemenu jamaq-jamaq. Pesolah sebeng saq bilang jelo. Pesolah sebeng saq bilang jelo tipaq keluarge jari, kejok semame anak lamun ite saq nine, tipaq senine anak lamun ite saq mame, tipaq keluarge, tipaq batur-batur selalu berbasis Bismillahirrahmanirrahim, dengan rasa kasih dan sayang. Teberajah beriuk bilang jelo. Kenyeke ente saq besoq mue ente. Kenyeke ente saq besoq ime ente. Ternyata masih adeq saq solah care begawean. Lamun tebesoq kentok, adeq tao-tao dengah unikane saq macem ongkat nuleq bawon dunie. Nggih, adeq saq selamet pendengah ke. Oleq napi pun juaq saq dengah tebilang jelo. Sengaq ndeq tekanggo, ndeq tedengah jamaah, terkecuali tekedok, ya ndeq tedengah masalah nah. Nah, ie saq perlu ente doe diq tebilang jelo, kenyeke ente saq ngulu. Kan jamaq-jamaq nike. Laguq tentu ngikuti syaratnya, saq tepejuluq, tepejuluq, besoq mue, tepejuluq. Nah, terus besoq otak. Lamun care ite, ibu-ibu, adeq saq men pikir. Adeq te saq ndaq care mangkin niki galau bilang jelo isiq masalah. Lah siang ndeq meh tutuq, ndeq niniq tutuq masalah ke aku irup. Lah siang ite tuen, ite lamun manusie, jaq ndeq naraq, ndeq naraq tutuq masalah te. Selame nyawe tuleq dalem badan, pasti masalah nike selalu ne araq. Insya Allah berkat istiqomah oleq wudu nike, minimal care ente bedoe, bengeq emen pikir perasaan, pikir ke nggih. Ah, maraq nike. Terus suang tebesoq otak nah. Besoq otak, langsung bejok nae. Uli adeq saq solah kelampan tebilang jelo. Maksud tiang, berwudu saq bilang jelo tegaweq niki adeq bermanfaat secara batin, merubah, mempertahankan sikap perilaku unikane ente saq bilang jelo. Teberiuk-riuk berajah nggih. Nike ie ampuqne bebase Nabi, "Istaqsi isbaghal wudu'i fa innahu syatrul imani. Fa idza tawadda'ta fala tusrif fil ma'i." Dait lamun care laeq niki nggih. Lamun tengulu nike ndaq saq israf. Ndaq saq berlebih-lebihan kadu aiq. Laguq mangkin kan ie lueq aiq temasalah. Lamun care laeq, sang oleq Mekah jage nike ie sengke tengulu. Ie ampoq te, ndaq tepade berlebih-lebihan tekadu aiq. Nah, maksud laguq kadang-kadang bareh ie ndeq tiniq bersih idap. Ie ndeq tiniq bersih, ie ampoq naraq dengan ite nike kadang-kadang iniq tewas-was. Besoq temue telu kali, empat kali ndeqman bersih idap. Oleh karena nike ilmunya penting. Ilmune nike sunnah, nah, telu kali. Wajib nengulu nike besoq araq sekali, nggih. Sekali mue, sekali otak, sekali ime, sekali kentok, mulai uleq berkumur dan seterusnya, nggih. Sekali-sekali. Sunnahnya nike telu kali. Laguq araq ite nike kadang-kadang ndeq tiniq bersih idap. Ndeq tiniq bersih idap, nike mbe nah? Ite masih teganggu isiq setan. Makat ni araq setan. Setan nike maraq atur tiang saq malem saq bejulu nike, enget-enget nggih, ibu-ibu, bapak-bapak, ite selapuq, kantor setan nike sanget nerapet oleq dalem dade ente. Dalilne, "Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Ite kan nas ite, ite kan manusie. Piran bebisiq-bisiq bilang jelo, bilang malem. Ie tetep ne berbisiq-bisiq, berusahe ne gajul-gajul te. Berusahe ne jaq, anak ie meni, anu ie meni, anu ie meni, macem-macem muni ne. Nah, hal-hal saq maraq nike harus tesadari oleh dalem diriq te, sengaq nie ie berprofesi setan. Lamun ndeq berbisiq-bisiq, pinaq keraguan oleq dalem angen, oleq dalem pikir, ndeqn setan aran. Ie ampoq teperlu tandoq, mulai mangkin nggih, tebere keruk tandoq, setan nike kenyeken saq pinaq teoas-oas, kenyeken saq pinaq ndeq teyakin, kenyeken saq pinaq gambaran-gambaran perasaq saq ndeq niaq meni, amun kesakit ni ndeq kiaq mate jari, lueq pisiq-pisiq setan nike leq dalem angen te. Adeq saq kembe, adeq saq nerake, adeq saq burung sehat, adeq saq burung bergaul kance batur, adeq saq burung ceria, adeq saq burung maiq idap. Ie wantan mele setan. Maraq atur tiang saq malem bejulu nike, setan nike araq due, sayatinul jinni wa sayatinul insi. Setan jin dait setan manusie. Perlu tetaoq niki masalah. Lamun setan jin nike saq berbisiq-bisiq bilang jelo leq dalem perasaq te. Napi bisiq-bisiq saq ndeqn sesuai kance awik-awik, ndeqn sesuai kance aturan teberiuk, ndeqn sesuai kance aturan gubuk te, ndeqn sesuai kance aturan agame te. Ie wah isiq anu, isiq bisiq-bisiqan. Uleq mbe taoq naraq? Enget, uleq setiep tite ie araq. Bahkan Rasulullah sendiri kenyeken saq masih hidup, beliau itu pernah satu ketika mau berdakwah, mau berkunjung ke rumah sahabat. Ketika beliau keluar, kenyeken saq sugul uleq lawang, masih nteleq sebiniqn Siti Aisyah nike nyebeng. Puraq-puraq Deside Nabi nike kerodik-kerodik napi, tulak. Burung sugul. Malik, nah, yaq nantih sebeng anu. Siti Aisyah saq anu, saq bau pautang rue, nah. Masih nyebeng masalah. Demen yaq sugul ngengoq Deside Nabi, masih nteleq sebeng seninen maraq kurang paut sebeng, nah. Burung. Sampai telu kali. Bebaselah Siti Aisyah. Ie kembeq ampoq de burung-burung lonto sugul? Nabi lamun jari tite. Lah singang setan masih araq uleq dalem angen, jari rubah sebeng tie. Tinjot Sayyidatina Aisyah tinjot. Segerah uleq seninen Nabi araq setan. Lalu bertanya, "Hal laka syaitanun ya Rasulullah?" Bahasa Arab. Apakah uleq side masih araq setan, Nabi? Mana cari aman? Wa iyaya, au, uleq aku pun araq, nah. Walakinnallaha a'anuni hatta yuslim. A'anani hatta yuslim. Laguq aku selalu ketetulung isiq Allah Ta'ala uleq tipu daya setan ni, sehingge aku bau siq ketenaq gaweq pegawean-pegawean saq solah. Demen wah bau tunduk setan uleq dalem angen Kanjeng Nabi, hatta la ya'murni illa bi khairin, sehingga setan saq araq uleq aku nuq, basen Sayyidina Nabi tipaq Aisyah, ndeqne bau siq mperentahke uleq hal-hal saq ndeqne paut. Nah, oleh karena nike, penting tipaq side tiang niki tandaq juluq nggih, tetandaq juluq setan, tetandaq juluq iblis, tetandaq juluq penyakit-penyakit saq araq uleq dalem diriq te, nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu, semeton-meton, silaq te beriuk tandaq juluq. Ndaq saq laun ite merase terapet ojok Allah Ta'ala, merase tenaon Allah Ta'ala, iblis ndeq tetaoq, setan ndeq tetaoq, kan bahaye. Penting nike nggih. Nah, jari harapan kita bahwa berwudu itu nanti ye bau sin jagaq perihal tesaq bilang jelo. Maksud ndeq te israf uleq dalem tekaduai nike, saq penting rukun syarat nekenaq selesai, lalu kita berdoa. Fa idza faragta min tuhrin, jika kamu sudah selesai untuk melakukan bersuci ataupun berwudu, misal mandi beleq atau berwudu, ketika kita sempat, ketika kita punya waktu, anjuran Nabi, faqra inna anzalnahu fi lailatul qadr ila akhiriha. Amun tapal surat Al-Qadr nike, inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairum min alfi syahrin, sampai akhir. Mim ba'di ghaslil qadamaini, setelah kita selesai membasuh kedua kaki kita, lamun araq waktu ente tesuruq, teanjuran, disunahkan membaca surat Al-Qadr. Pire kali? Asyara marratin, 10 kali. Yufarrijullahu hammaka. Insya Allah, pikiran, perasaan, kemeleq tesaq paut-paut tepemolah ni siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki ilmunya. Ilmu nggih. Ya, mungkin dalem sekali ente irup. Tecobaang lah, nggih. Tecobaang dengan niat tabarruk. Amun tapal, amun ndeq tapal jaq doa biasa. Ya Aliyu, idza faragta minat taharati, wahai Ali, jika kamu telah selesai daripada bersuci, fakhuz ma'an wamsah biyadaika wa rukbataika. Basuhlah kedua tanganmu dan kedua sikumu. Wa qul subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta wahdaka la syarika laka astaghfiruka wa atubu ilaik. Minimal lamun tuah engkah ngulu, tebaca syahadat, tebaca istighfar. Maraq nike kontek-kontek nggih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, atau asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Terus astaghfiruka wa atubu ilaik. Saq kontek-kontek. Ye kembeq? Sengaq demen tuah selesai ngulu nike, ibu-ibu nggih. Demen tuah selesai ngulu, artine awak te niki sampun tesiepan, sampun teperesiq untuk neq tetauin isiq sifat-sifat saq terpuji, sifat-sifat saq solah, sifat-sifat saq paut. Maraq atur tiang uleq malem saq julu, inget dah malem penembeq nike, gambar ite kenyeke saq sembahyang nike, gambar isim Ahmad. Inget ke? Alif nganjeng, niki bahasanya para ulama. Untuk apa? Untuk motivasi kita betapa pentingnya kita memahami nilai-nilai ngulu nike, dait nilai sembahyang nike, adeq saq iniq, saq bilang jelo, care entan, sikep perilaku ente niki onyaq. Makanya ilmu nike penting. Demen tuah engkah ngulu artinya takaq te niki dipersiapkan untuk ditempati sifat-sifat yang terpuji. Makanya ye pun araq anjuran membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nah, niki nggih teinget-inget. Demen wah tepersiapan taoq takaq saq yaq bersih niki, uli tesiap-siap senoh carein. Care-care saq solah, saq bilang jelo suhang tesaq ngulu. Asal ngulu nike hukumne adalah sunnah. Laguq baun jari wajib ngulu nike kene kenyeken tesaq yaq gaweq sembahyang. Nah, maraq nike. Kan molah tepahami saq bilang jelo niki nggih. Teonyaq-onyaq, teberiuk-riuk niki tepade perajahin. Summanzur ilal ardi wa qul. Nah, niki saq mule doen saq girang tekadu. Demen tuah selesai ngulu, muq tenunduk, muq tengat tanaq. Tanaq saq yaq tegenjah bilang jelo niki maksud nggih. Wanzur ilal ardi wa qul asyhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Aku bersaksi Deside Nabi Muhammad nike adalah utusan side, wahai Allah. Nah, piran terutus nabi kenyeken tesaq puniqan kalimat nike? Piran? Mbe taoqn teutus, berembe caren teutus? Oleq pemahaman ite. Oleq caren tegaweq jauq diqte. Onyaq entan telampaq, onyaq entan teberperilaku, onyaq entan tebertutur kata. Laguq ite girang tepelih, girang telupaq. Ndeq kembe-kembe. Saq penting bareh, suhang saq pade begawean, jujur ojok Allah Taala, "Ya Allah, salaq, kebaruq pelih, kebaruq." Kan ite balen salaq. Nggih? Ha, ie kene ite tesuruq bace syahadat. Demen tuah engkah ngulu, adeq tetaon bahwa citra ite selaku manusie kenyeken tegaweq, kenyeken tejauq, kenyeken teemban amanat berkasih sayang, amanat terpuji. Nggih? Ah, itu maksudnya. Fa inna man qala hadza, sai-sai tao bace saq ni, minimal saq baruq nike, "Asyhadu anna Muhammadan abduka," lamun base Sasak, "Kaji bersaksi, wahai Allah, Nabi Muhammad nike setetu-tetun panjak side." Abduka nike setetu-tetun panjak, wa rasuluka, dait setetu-tetun utusan side. Laguq ite ndeq tuah noq dait nabi. Ha, menu malik. Ite ndeq tuah noq dait nabi. Uli murid-murid ni si nabi seno. Ndeq jaq mauq bedait kance nabi. Sahabat, nah, sahabat bedoen murid aran tabi'it tabi'in. Tabi'it tabi'in nike bedoen murid aran ulama. Ulama nike bedoen murid aran ustad-ustad, aran nike. Nah, jari ilmu nike ye ngalir, ye ngalir lengan jalur. Maraq misal listrik. Amun tiaq nyaleang dilah ojok kebon bawaq, paling ndeq harus naraq kabel uleq tu dateng kandang, kan maraq nike lah. Anu, lamun ndeq naraq jaq uli lelah no piaq tenaga surya atau diesel dan sebagainya. Laguq lamun temele nyambung jaq ya harus naraq kabel. Nah, kire-kire maraq nike lah gambarannya. Makanya penting kita pahami napi saq siq tegaweq nike dengan ilmu. Nggih, teberiuk-riuk enget mulai malem niki, teberiuk onyaq isiq wuduq teniki. Maksudne, teberiuk guneang kesempatan berwuduq niki pasti akan membuat kita lebih baik, pasti membuat kita lebih bersemangat, pasti membuat kita lebih menjadi orang yang bisa membawa amanah sifat-sifat terpujinya Kanjeng Nabi. Sai-sai tao bace saq baruq nike. Ghafarallahu lahu kulla shaghiratin wa kabiratin. Insyaallah jaq teampuni siq Allah Taala segale dose-dose saq kodeq maupun saq beleq. Berembe model teampuni? Ente bingung, ente susah gare-gare ente ngulu, tebeng tetenang, tebeng tesolusi, tebeng tejalan keluar, ie aran ite teampuni. Laguq lamun tebingung, lamun tesusah, terus sayan tedengah uni saq ndeq kenaq, saq ngompor-ngomporin, saq macem-macem, ie artin ite kenyeken tedengah setan. Perlu tejagaq kantor setan saq araq leq dalem angen tenike, nggih. Nike bae bilang jelo. Tejagaq, beriuk-riuk, nggih. Ha, janjinya baruq nike, "Fa inna man qala hadza ghafarallahu lahu kulla shaghiratin wa kabiratin." Selanjutnya, ya Aliyu, "Innal malaikata yastaghfiruna lil insani madama ala taharatin wa lam yuhdas." Malaikat selalu nendingan te ampun. Selalu doeang te ojok Allah Ta'ala. Selamen ite nike oleq bilang jelon te jagaq kesucian fisik te, dait jagaq kesucian batin te. Berembe model, berembe logika, berembe kenyataan, berembe idap ite saq tedoeang isiq malaikat nike? Berembe cirine? Cirine nike adalah kenyeken te saq onyaq. Misal nite saq bajang-bajang itu wah. Saq bajang-bajang misal biase bejorak, saling demak kotak, saling ngentutan macem-macem nike kan. Ye lumrah. Nah, laguq gara-gara dia berwudu, ndeq semel beleq-beleq ongkat ngentut. Bahkan tedengah entut siq anak mbai ndeq semel. Apalagi siq batur lah, menu lah. Itu akan membawa perbaikan-perbaikan etika dait moral te saq uleq bilang jelo niki. Ye kene nah. Ciri tedoeang isiq malaikat kenyeke saq selalu onyaq. Demen tiaq gaweq saq kire-kire sakitan perasaq anak, kesakitan perasaq semeton, araq pembaraq, araq pembisik oleq dalem diq te, sehingga ite dalam keadaan suci, suci angen te, lebih-lebih suci fisik te. Nggih, teberiuk-riuk berajah, teberiuk-riuk berajah. Nah, niki malik. Ya Aliyu, man ightasala yaumal jum'ati ghafarallahu lahu ma bainal jum'ati ilal jum'ah, wa ja'ala dzalika thawaban fi qabrihi wa saqula ala mizanihi. Sai-sai tao mandiq sunat oleq jelo Jumat, amun caren ite mandiq beleq, ndeq nape rarit saq wah berhubungan doang. Niat ittiba, niat mengambil tabarruk, pagi-pagi sebelum subuh temandiq beleq Jumat. Insya Allah teberniat bahwa mandiq keni mudah-mudahan bau jagaq bersin angen ke, bersin perasaq ke, jangke Jumat malik. Ye kembeq ampoq tegaweq hal-hal saq maraq nike? Sebenarnya jari motivasinte. Araq langan tenyadu, araq langan tesaduq diqte, araq langan tesaduq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ja'ala dzalika tsawaban fi qabrihi, dan akan menjadikan pahala di dalam kuburnya. Wa tsaqula ala mizanihi, dan akan memperberat timbangannya. Timbangan amal maksudnya nggih. Timbangan amal nike adalah kenyeken te saq gaweq lenge, bau siq tetutupi siq pegawean saq solah-solah, kelupaqang pegawean-pegawean te saq lenge niki, saq teingat pegawean te saq solah. Sai saq bejulu serioq, batur, kancen te, semeton jari te, saq kancen te bergaul bilang jelo. Aru laeq ne senoh mentie, laeq ne tele, laguq nani wah tobat, nani wah paut, wah solah. Arti nike adalah upaye saq terjadi oleq dalem diriqte. Setiap jelo berajah memahami makne-makne pegawean koceq-koceq nike, maraq entan ngulu, ndaq saq sekedar tengulu awakte doang. Laguq adeqne bau ngulunte nike lantung angente tejagaq, nggih, yen entan teberiq berajah. Insyaallah. Nah, niki malik araq. Ya Aliyu, alaika bissiwaki fa fihi arba'atun wa isyruna fadilatan fid din wal badani. Siwak niki nggih. Nabi bebase, "Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bissiwak." Taoq aran siwak? Sikat gigi. Sikat gigi. Nah, mangkin care saq bilang jelo niki, ye kembeq nampuqne siwak nike bagian daripada sunnah Kanjeng Nabi. Bersuci beweh niki sanget ne perlu besikat niki. Sengaq ite selapuq te berinteraksi, bergaul, lamun te ngeraos kance batur, lamun te ndeq wah sikat gigi, berembe baya idap te. Ye anu, mambu te be menu. Mambu te mun care lain-lain kan bate kadu ne, anu, tepung bate ne. Mangkin kan sikat gigi ya minimal demen te mandi dua kali sejelo ya kita bersikat gigi. Nah, yang dimaksud dengan bersiwak ala pemahaman syariah nike adalah siwak kayu. Kayu siwak saq tejauq leq Mekah nike. Demen te sembahyang kelotak, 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 kelotak. Sunat tunin teparan. Berembe? Iye wah saq tekene saq maraq nike. Laguq araq kadang-kadang ngoleq ite nike saq berembe unin paran? Ekek atau berembe, padahal nike sunnah. Nah, laguq lamun te ndeq tao saq kelotak, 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 muq tekantongang nike, aneh iye bentan, te napi aranne? Setiap tiaq sembahyang, setiap tiaq jok masjid, te besikat gigi, setiap tiaq perem, demen tiaq ngeraos kance sai pun juaq, besikat gigi, nike maksudnya, ye. Adeq saq tao jagaq ambu, sengaq gedek kebencian, salah satu kebencian saq paling muraq nike adalah bersumber dari penciuman. Amun tambu kurang sengeh, gedek di mene ne. Munin dah. Nike salah satunya. Nah, secara batinnya bagaimana? Secara batin, siwak nike ndaq sekedar bersih beweh te doang. Laguq ape base alus beweh? Pengeluaran ape? Hah? Pengucap, ya. Nah, ndaq saq bersih anu te doang, ndaq saq bersih ape naran beweh te doang. Laguq upayeang adeq tao paut, adeq tao solah uni kanen te. Saq sugul, saq bilang jelo, nggih. Niki harus tesiap. Sehingga niki merupakan praktik-praktik yang harus kita lakukan di sisa usia kita. Adeq saq paut jadi manusia beriuk-riuk, adeq saq saling demenang, adeq saq saling paut, saling silaturahim, saling memaklumi. Ndaq te saling tuding, saling raos, saling macem, kan sia-sia irup te jari ne. Nah, niki berwudu nggih. Masalah siwak, ada batur. Nah, niki malik. Ya Aliyu, alaika bis salati fi awqatiha, fa innahu ra'su kullu fadilatin wa sanamu kulli ibadatin. Teanjuran te, ite selapuq te niki untuk melaksanakan salat fi awqatiha, pada waktunya. Nanti fadilah berjamaah ada di belakang. Fi awqatiha, fa innaha ra'su kulli fadilatin. Karena salat pada waktunya itu merupakan asas, merupakan pongkol, merupakan tunggak daripada semua fadilah. Amun secara jamak te nike, amun tuah aruang sembahyang, ye biluang idap waktu ente. Ndeq tegopoh. Ye kena na ra'su, fa innaha ra'su kulli fadilatin wa sanamu kulli ibadatin. Ya Aliyu, tamanna Jibrilu ayyakuna min bani Adama li sab'i khisalin. Santer entana, santer entan rindu malaikat Jibril, ceritanya Kanjeng Nabi itu kepada tujuh kelompok. Sai saq nike? Saq pertama, as-salawatul khamsi ma'al imami. Ite batur sai pun juaq saq selalu melaksanakan salat bersama imam. Orang-orang tertentu kenyeken saq yaq kejer fadilah niki, lamun terlambat oleq sembahyang berjamaah, lalu mboyaq kance, ampun saq mauq sembahyang berjamaah, terserah yaq jari imam atau jari makmum, saq penting ne mauq fadilah berjamaah. Ada orang-orang seperti itu, orang-orang soleh ada. Terus yang kedua, wa majalisatil ulama'i. Rindunya Jibril niki ojok side tiang orang yang selalu berada, yang suka berada di majelisnya ulama atau majelis kajian, majelis pengajian. Yang ketiga, saq ketelu, wa iyadatil maridi, dan orang yang suka menyambangi orang yang sakit, semeton jari ente saq sakit. Wa tasyi'il janazati, dan menyelesaikan urusan jenazah, termasuk dari memandikan, mengkafankan, dan memakamkan. Yang kelima, wa syaqal ma'i, dan memberikan minum kepada orang lain. Maksudnya kenyeken saq bedak, aiq sadang aiq. Ya, ike. Piran tiap bedak jari ya kenyeken saq begawean untuk kebaikan-kebaikan. Saq naraq es kan girang maraq leq masjid. Kenyeken begawean silaq jamaah saq bedoe kulkas dan sebagainya. Udah niatkan ibadah niki termasuk wasyaqal ma'i. Wasalhi bainal isnaini. Yang keenam adalah memperbaiki, menengahi antara dua orang yang berselisih. Lamun araq sopoq semeton te, ndeq bedemenan kance semeton te saq lain, saq terinduang siq malaikat Jibril niki, ite saq tao jari tengaq. Berembe entan tetadahin, ya ampun, saq iniq patuh malik. Ndaq te kelonang leq salah sekeq. Wah, ya tetuen deh, ye meni, ye meni, ye meni, misal. Nah, sesolah-solah ite mangkin hadir dalam kalangan masyarakat, keluarga, adeq te saq iniq saling asah, saling asuh, saling periri. Mumpung te masih irup, kita manfaatkan sisa usia kita untuk melakukan hal-hal yang terbaik dengan cara memahami melalui ilmu pengetahuan, melalui ilmu-ilmu kajian, ilmu-ilmunya para alim ulama. Terus yang ketujuh, wa ikramil jari wal yatimi. Niki saq penting, selalu kita menghargai, selalu kita berusaha menghormati tetangga bagaimanapun juga. Wal yatimi, dan anak-anak yatim. Maraq atur tiang saq uleq julu, jari silaq kita berkontribusi dalam kehidupan kita ini untuk tebantu Allah Ta'ala pelihara anyam-anyaman saq araq uleq dunie. Kan ite teanyam selapuq siq Allah Ta'ala. Macem ruen anyam-anyaman Allah Ta'ala. Nah, ite lamun tao kembe aran, nah, berkontribusi, memberikan yang terbaik, artinya kita sudah berkontribusi dalam penyelenggaraan kehidupan di dunia ini. Nggih, jari nike bahwasanya tujuh yang dirindukan oleh malaikat Jibril. Fahris ala dzalika. Silaq teberiuk-riuk pade endeng, nggih. Saq pituq nike. Ndeq jaq bau selapuq, mane-mane sekeq lah entan tetao. Nggih. Jadi penting ya, sebagai kesimpulan sebelum kita akhiri, kita memahami fadilah daripada berwuduk niki, mudah-mudahan araq manfaat untuk kita semua. Mulai saat ini kita tidak sekedar berwuduk nike zohirnya, tetapi batinnya juga kita perbaiki. Ya Allah, pesolah angen ke, wahai Allah, pesolah iman, pesolah sebeng ke, pesolah pendengah ke. Walaupun lenge, laguq laun tatur leq niki, oleq angen te nggih. Muq tandaq-tandaq saq aran setan, saq aran jin-jin ingkar saq araq dalem diriq te nggih. Lamun menyimpang oleq aturan awik-awik, aturan agame, berarti nike setan saq perlu tewaspadai nggih. Nike mudah-mudahan perjuangan kita diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan niatkan mulai sekarang kita mewakafkan hidup kita untuk mengabdi kepada Allah, untuk saling menghormati, saling menghargai, saling menolong, paut care entan te oleq bawon dunie selame te masih idup, insya Allah kita akan diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Insya Allah lemaq tesambunge malik untuk fadilah salat. Fadilah salat insya Allah lebih keren malik nggih. Nike cukup untuk pertemuan kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua dan bisa kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari, membawa perubahan sikap, perilaku, tutur kata, dan kualitas jiwa angen perasaq te, ite selapuq te. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat kita sampaikan. Lebih kurangnya kita mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.